Asteqsi amezwaru, Ḥusin Aẓar, d acu ahat d taɣawsa i tḥemmleḍ aṭas deg yimawlan-ik? Ḥemmleɣ leḥnana n yemma. Ḥemmleɣ daɣen nniya n baba. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek i tesɛeddayeḍ lewqat ma ulac d acu ara txedmeḍ, le temps vide-inek? Ma tafeḍ iman-ik ur tesɛiḍ ara akk ccɣel, amek i tesɛeddayeḍ lweqt-nni? Ttɣimiɣ deg uxxam. Tḥemmleḍ ad teqqimeḍ ar twacult-ik? Ttɣimiɣ deg uxxam. Des fois, même weḥd-i, xas ulac-it. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥusin Aẓar, tesɛiḍ ameddakel-ik neɣ imeddukal-ik i iqerben ar ɣur-k, i tettafeḍ di tegnit n ddiq, i k-yettafen di tegnit n ddiq? Llan, llan. Imi tḥekkuḍ lesrar-ik. Llan. Ma nuɣal ar deffir di tudert n Ḥusin Aẓar, ad nuɣal 15 iseggasen, 20 iseggasen ar deffir, d acu d taɣawsa ad tbeddleḍ di tudert-ik? Ur cennuɣ ara. Ur tkeččmeḍ ara akk ar ccna? Ur cennuɣ ara. D acu d lḥaǧa i ibeddlen tudert-ik? D acu-tt? D tayri. Anda i yettaf aṭas Ḥusin Aẓar iman-is, i s-d-tettas l'inspiration, i yettɛici netta akked d yiman-is? Kul amkan yesɛa lḥaǧa weḥd-s. Ḥusin Aẓar, d acu tkerheḍ deg yiman-ik? Acu kerheɣ deg yiman-iw? Ṣṣifa i tkerheḍ deg yiman-ik? Tagi ma ẓriɣ. Balak nniya-inu. Bezzaf n nniya. D acu d tirga n Ḥusin Aẓar? Aql-ak-id di tirga ufennan, d acu d tirga-inek? Tirga-inu yessi ad ssawḍent ar lebɣi-nsent. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥusin Aẓar. Acu tḥemmleḍ ad teččeḍ? Le plat préféré-inek? La, kan ad d-iniɣ si zik, omelette au fromage. Si zik, la purée, la purée, omelette au fromage. D'ailleurs, deg uxxam nnan-iyi-d tenɣiḍ-aneɣ s l'omelette au fromage-agi. D ayen isehlen aṭas, tinna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥusin Aẓar, tigi d kra kan n yisteqsiyen i wakken lɛibad neɣ widak i d-yettwalin tirga ufennan ad issinen Ḥusin Aẓar, udem nniḍen n Ḥusin Aẓar. Ad nruḥ ar Samir. Asteqsi amezwaru a Samir, d acu ahat di ccfawat neɣ lḥaǧa, ṣṣifa i tḥemmleḍ aṭas deg yimawlan-ik, baba-k d yemma-k? Bon, sacrifian fell-i aṭas, parce que sɛeddaɣ-d une période akken tewɛer, ṣṣifa ddan-d yid-i parce que d imawlan-iw. Ḥninit fell-i, voilà, fkan-iyi-d, nekk si zik sɛiɣ problème ad bɣuɣ lḥaǧa ad tt-awḍeɣ. Tfehmeḍ amek, ccɣel, amek neqqar tura kan nekkni, weɛṛeɣ cwiya deg ccɣel-agi. Imawlan-iw ddan deg lebɣi-inu, malgré akken, malgré akken f leḥsab-nsen. Ccɣel qellqeɣ-ten, turkelli, ur tettuɣ ara ccɣel-agi kat. Ufiɣ-ten aṭas, aṭas d imawlan-iw. Ad k-ten-iḥrez Rebbi, ncallah, ya Rebbi, ḥrez Rebbi imawlan-iw. Amek i tesɛeddayeḍ le temps vide-inek, Samir? Temps vide-nneɣ, akken i m-d-nniɣ, ɛla Saɛid Yusef tura, nezga deg udrar, amandal, nettɣama l'équipe, des fois nxeddem akka pique-nique gar-aneɣ, nettqeṣṣir, turkelli, njebbed-d, nhedder ɣef lfen, nhedder ɣef yal asujet nhedder fell-as. Ma neffeɣ di lfen, d acu tḥemmleḍ ad txedmeḍ nniḍen? Ḥemmleɣ ad xedmeɣ nniḍen. Wellah, am ddin, icebbeḥ-d Rebbi ulac. Yeḍsa sidi, yeẓra. Nḍur lfen, acu am d-iniɣ tura, wellah, nekkni, lehlak-agi yerwi. Tleqḍeḍ abelluḍ? Timeɣriwin ulac. Abelluḍ atan yurew. Voilà, acu. Ruḥ kan. Akka. Samir, tettamneḍ s tdukli, tesɛiḍ imeddukal i iqerben ar ɣur-k, i tettafeḍ di tegnit n ddiq i k-yettafen, imi tḥekkuḍ i k-d-iḥekkun. Officiel, officiel. Imeddukal llan, llan, obligé. Ur tettɛaceḍ ara weḥd-k, mačči d lweḥc. Ilaq ad tettɛaceḍ weḥd-k, ilaq ad tesɛuḍ ameddakel. Bon, ɛdin ara imeddukal, mais llan des amis, vraiment c'est des amis. Ama d achanteur, neɣ mačči d achanteur, d lɛibad ssneɣ-ten acḥal-agi, avant ccna, avant, bedden-ik d irgazen, ɛṭihum ṣṣeḥḥa. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Addal neɣ sport i tḥemmleḍ neɣ i txeddmeḍ? Dumin. Akken i d Lḥusin, nekkini addal i ḥemmleɣ lfoot. Yernu ma tleɛɛeb kan Lezzayer, ad taweḍ ka la Coupe d'Afrique, kulli ṭṭafareɣ dinna. Ma nniḍen, wellah, xḍiɣ-as. Voilà. Ma nuɣal ar deffir, toujours di tudert n Samir Seɛdawi, d acu ad tbeddleḍ deg-s? Ɛǧeb-iyi lḥal, nekk sɛiɣ acu beddleɣ. Lhiɣ kan akka, lhiɣ kan akka. D acu d taɣawsa i txedmeḍ, tbeddleḍ, tbeddel tudert-ik? D arraw-iw, parce que lliɣ meẓẓiyeɣ, jaḥeɣ cwiya, tfehmeḍ? Après, s warraw-iw tbeddel tudert-iw, bien sûr, ilaq ad testeɛqleḍ, ilaq ad, voilà, ilaq ad teqqimeḍ tranquille. Ad k-ten-iḥrez Rebbi. Taɣawsa i txedmeḍ, i yexdem Samir Seɛdawi, yendem fell-as, amer d ass-nni d ass ur s-ixeddem ara. Taɣawsa i xedmeɣ, mi d-ffɣeɣ deg lakul, ndemmeɣ fell-as. Kun ɣriɣ axir, am d-iniɣ ṣṣeḥ. Voilà. D acu tkerheḍ deg yiman-ik? Acu kerheɣ deg yiman-iw, tqelliqeɣ. D imqelleq nekkini, Suhila, tqelliqeɣ grave. Annect-a kerheɣ, ḥewseɣ deg ssaɛt tqelleq-agi, ccɣel, acu am d-iniɣ? Ccɣel nekk sɛuɣ un petit problème, sɛiɣ annect-ilat. Ata problème-iw kan, un petit problème, sɛiɣ annect-ilat. Wagi d défaut i sɛiɣ, kerheɣ-t deg yiman-iw. D acu lḥaǧa i tḥemmleḍ aṭas deg yiman-ik? Lḥaǧa i ḥemmleɣ deg yiman-iw, faqeɣ, mačči d acekkeṛ ad cekkreɣ iman-iw, yettɣaḍ-iyi umdan. Yettɣaḍ-iyi umdan. Voilà. Balak d annect i yelhan deg-i, yettɣaḍ-iyi umdan. Yettɣaḍ-iyi win, ama d aẓawali, ama d l'handicap, ama yettɣaḍ-iyi umdan. Sɛiɣ ccɣel-agi. Lemtel i tessexdameḍ aṭas di tudert-ik? Temlal tasa d way turew, justement, mi tseddaɣ deg la chanson-agi, temlal tasa d way turew, ma tsemmaḍ deg leḥbab-ik, neqqar-d awal-agi. Ssexdameɣ-t wagi. Ma akken tḥemmleḍ ad teččeḍ ula d keččini, le plat préféré? Nekki d les pâtes. Sidi bara fell-am, ma d taberkukest, ma d ayen ḥemmleɣ-t. Mi ad tili ilaq d tameṭṭut-iw i d-ixedmen, parce que tesɛa lḥaǧa, tettarra-yasen lḥaǧa, yetteffeɣ-d lgehun akken. Ad k-tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad ntsellim fell-as. Tirga n Samir Seɛdawi, mi aql-ak-id di tirga ufnan. Tirga-inu, ncallah ya Rebbi, déjà ad yekkes lehlak-agi. Ncallah. Kan tmeɣriwin, kan lqeḍra belluḍ. Ad tḥebseḍ abelluḍ. Kan ḥebseɣ abelluḍ, lqeḍra belluḍ. Ssarameɣ akk ccfa akk i yimuḍan.